première communion. Vraiment, c'est bête. Ces églises des villages, où 15 les marmots en crassant les piliers, écoutent, crasséant les divins babillages, un noir grotesque dont fermentent les souliers. Mais le soleil éveille, à travers des feuillages, les vieilles couleurs des vitraux irréguliers. La pierre sent toujours la terre maternelle. Vous verrez de monceaux de ces cailloux terreux, dans la campagne en rude qui frémit solennelle, portant près des blés lourds, dans les sentiers ocreux, ces arbres brûlés où bleuit la prunelle, des nœuds de mûriers noirs et de rosiers fuireux. Tous les 100 ans rend ces granges respectables, par un badigeon d'eau bleue et de lait caillé, et des mysticités grotesques sont notables, près de la Notre-Dame ou du Saint empaillé. Des mouches sentant bon l'auberge et les étables se gorgent de cire au plancher ensoleillé. L'enfant se doit surtout à la maison, famille des soins naïfs, des bons travaux abrutissants. Ils sortent, oubliant que la peau leur fourmille, où le prêtre du Christ plaqua ses doigts puissants. On paie au prêtre un toit ombré d'une charmille, pour qu'il laisse au soleil tous ses fronts brunissants. Le premier habit noir, le plus beau de Tartes, sous le Napoléon le petit tambour, quelque enluminure où les Joseph et les Marthe tirent la langue avec un excessif amour, et que joindront, au jour de science, 2 cartes. Ces seuls doux souvenirs lui restent du grand jour. Les filles vont toujours à l'église, contentes de s'entendre appeler garces par les garçons, qui font du genre après messe ou vêpres chantantes. Eux qui sont destinés au chic des garnisons, ils narguent au café les maisons importantes, blousés neufs et gueulant d'effroyables chansons. Cependant, le curé choisit pour les enfances des dessins. Dans son clos, les vêpres dites, quand l'air s'emplit du lointain nasillement des danses, il se sent, en dépit des célestes défenses, les doigts des pieds ravis et le mollet marquant. La nuit vient, noir pirate aux cieux d'or débarquant. Le prêtre distingué parmi les catéchistes, congrégé des faubourgs ou des riches quartiers, cette petite fille inconnue, aussi triste, front jaune, les parents semblent de doux portiers. Au grand jour, le marquant parmi les catéchistes, Dieu fera sur ce front neiger ses bénitiers. La veille du grand jour, l'enfant se fait malade. Et qu'à l'église haute, aux funèbres rumeurs, d'abord le frisson vient, la ligne étant pas fade. Un frisson surhumain qui retourne. Jamais. Et, comme un vol d'amour fait à ses sœurs stupides, elle compte, abattue les mains sur son cœur, les anges, les Jésus et ses vierges nitides. Et, calmement, son âme abute son vainqueur. Adonai, dans les terminaisons latines, des cieux moirés et de verre baignent les fronts vermeils, et tachés du sang pur des célestes poitrines, de grands linges neigeux tombent sur les soleils. Pour ces virginités présentes et futures, elle mord aux fraîcheurs de ta rémission. Mais plus que les lys d'eau, plus que les confitures, tes pardons sont glacés, ô reine de Sion.
Et la Vierge n'est plus que la Vierge du livre. Les mystiques élans se cassent quelquefois, et vient la pauvreté des images que cuivre l'ennui, enluminure à traces les vieux bois. Des curiosités vaguement impudiques épouvantent le rêve aux chastes bleutés, qui s'est surpris autour des célestes tuniques, du linge dont Jésus voile ses nudités. Elle veut, pourtant, l'âme en détresse, le front dans l'oreiller creusé par les crissures, prolonger les éclairs suprêmes de tendresse, et bave. L'ombre remplit les maisons et les cours, et l'enfant ne peut plus. Elle s'agite, cambre, les reins d'une main ouvrent leur rideau bleu pour amener un peu la fraîcheur de la chambre sous le drap, vers son ventre et sa poitrine en feu. À son réveil, minuit, la fenêtre était blanche. Devant le sommeil bleu des rideaux illuminés, la vision l'a pris des candeurs du dimanche. Elle avait rêvé rouge. Elle saigna du nez. Et se sentant bien chaste et pleine de faiblesse pour savourer en Dieu son amour revenant, elle eut soif de la nuit où s'exalte et s'abaisse le cœur sous l'œil des cieux doux, en les devinant. De la nuit, vierge mère impalpable qui baigne sous les jeunes émois de ces silences gris. Elle eut soif de la nuit forte où le cœur qui saigne écoute sans témoin sa révolte sans cri. Et faisant la victime et la petite épouse, son étoile la vie, une chandelle au doigt, descendre dans la cour où séchait une blouse. Spectre blanc, élever les spectres noirs des toits. Elle passa sa nuit sainte dans les latrines. Vers la chandelle, au trou du toit coulait l'air blanc. Quelques vignes folles aux noirceurs purpurines, en deçà d'une cour voisine s'écroulant. La lucarne faisait un cœur de lueur vive. Dans le cours, les cieux bas plaqués d'or vermeil, les vitres, les pavés puant l'eau de lessive, souffrent à l'ombre des murs bondés de noir sommeil. Qui dira ses longueurs et ses pitiés immondes, et ce qui lui viendra de haine, ô sale fou, dont le travail divin déforme encore les mondes, quand la lèpre à la fin mangera ce corps doux. Et quand, ayant rentré tous ses nœuds d'hystérie, elle verra, sous les tristesses du bonheur, l'amant rêver au blanc million des maris, au matin de la nuit d'amour avec douleur. Sais-tu que je t'ai fait mourir? J'ai pris ta bouche, ton cœur, tout ce qu'on a, tout ce que vous avez. Et moi, je suis malade. Ah, je veux qu'on me couche parmi les morts des eaux nocturnes abreuvées. J'étais bien jeune, et Christ essuyait mes haleines. Il me bonda jusqu'à la gorge de dégoût. Tu baisais mes cheveux profonds comme les laines, et je me laissais faire. Ah,
c'est bon pour vous. Homme qui songeait peu que la plus amoureuse est, sous sa conscience aux ignobles terreurs, la plus prostituée, la plus douloureuse, et que tous nos élans vers vous sont des erreurs. Car ma communion première est bien passée. Tes baisers, je n'ai pu jamais les avoir su. Et mon cœur et ma chair par ta chair embrassée, fourmis du baiser putride de Jésus. Alors l'âme pourrie, l'âme désolée, sentiront ruisseler tes malédictions. Ils auront couché sur ta haine inviolée, échappé pour la mort des justes passions. Christ, ô Christ, éternel voleur des énergies, Dieu qui pour 2000 ans voit ta pâleur, cloué au sol de honte et de céphalalgie. Vous renversez les fronts des femmes de douleur.